Bubagra Radha Kishore Manikya thimani ulo 1909 bisio bini besala Birendra Kishore Manikya Tripurani Bubagra angkha a bisio Tripurao SAK-HAM Nok tongo bebagui khungsinei Birendra Kishore Manikya Bubagra angmani ulo SAK-HAM Nok rok taibo kwbangma kholokha bini molni paithago Tripurao SAK-HAM Nok kholokjak tongo bebagui khungsisuku a SAK-HAM Nok rok angkha Victoria Memorial SAK-HAM Nok Palace Dispensary, Homeopathic Dispensary, Puraton Agartala, Bishalgarh, Sonamura, Udaipur, Amorpur, Bilunia, Rwngnok, Sabrum, Khowai, Kalyanpur, Kailasohar, Kamalpur, Dharmanagar, Phottigrai, Birendranagar, Tai Mohanpur. Bubagra Birendra Kishore Manikya ni molo Bubagra khoro Ayurvedic by Homeopathy treatment ni bagui alka section kholokjakha a jorao rajdhani o black fever ni bemar manjaki tongbaima bai aboni khoroksa specialist doctor thebajakha Tripura hao SAK-HAM Nok kholokjak rogo sak nainai eba doctor manthogui tongna bagui Bubagra Birendra Kishore Manikya 1910 bisio Edward Memorial Medical Institution mungui kaisa medical Rwngnok kholokha phiaba British rok aro logiriya angma bai 1915 bisio a Rwngnok no mathagui markha 1923-24 bisini report to SAK-HAM ni bagui bebak SAK-HAM Nok dalogui bebagui rang sobaijaka khok 40,998 9 ana 3 pai bebak SAK-HAM Nok dalogui outpatient department o bemar najaknai rok bangmani 92,385 SAK-HAM Nok o tongui bemar najaknai rok 429 surgery khlajaknai rok 1043 vaccine rwjaknai rok 5,737 aboni bisingo Victoria Memorial SAK-HAM Nok outpatient department o sak najakha khorok 11,310 SAK-HAM Nok o tongui bemar najakha 396 surgery khlajakha khorok 116 vaccine rwjakha 587 a SAK-HAM Nok rang sobaijaka bebagui khok 7,456 tai 8 ana Udaipur SAK-HAM Nok outpatient department o sak najakha khorok 5,004 SAK-HAM Nok tongui bemar najakha khorok suku surgery khlajakha khorok 72 vaccine rwjakha khorok 322 a SAK-HAM Nok rang sobaijaka bebagui khok 1,090 tai 6 ana Khowai SAK-HAM Nok outpatient department o sak najakha bebagui khorok 3,892 SAK-HAM Nok tongui bemar najaknai rok khoroksa phano kwrwi surgery khlaijaknai rok 151 vaccine rwjaknai rok khorok 384 a SAK-HAM Nok rang sobaijaka bebagui khok 1,258 4 ana tai 6 pai abo haikeno Mohanpur SAK-HAM Nok Puraton Agartala Bishalgarh Sonamura Amorpur Bilunia Rwngnok Sabrum Kalyanpur Kailasohar Kamalpur Dharmanagar Phottigrai Birendranagar abo hai SAK-HAM Nok rogo khoro busuk bemar sak najak phaikya khoro busuk surgery khlajakha khoro busuk vaccine rwjakha tai bo SAK-HAM Nok busuk khe rang sobaijaka aborokno kaisa khe bebak sabaina khe video belaino kolok ongui thangano norok abono saimana muchungkhe video ni screen o aboni report phunukjakno poriwi naimano O Molni SAK-HAM Bubagra Radha Kishore Manikya bai Birendra Manikya ni molo SAK-HAM Nok kholokjakmani Laibuma no saimana muchungkhe norok sakani o video no naimano tini ni bagui asung nong sinai jotono no hambai।